Ya, oke teman-teman semua, balik lagi di channel Maka Komputer. Ya, kali ini kita kedatangan ya sebuah PC Acer. Jadi untuk video kali ini sekalian saya memberi tutorial untuk teman-teman semua yang mau upgrade untuk PC seri ini. Ini untuk seri Acer. Serinya di sini berat banget teman-teman. Nah, Veriton Z464DG. Jadi kalau teman-teman semua untuk mengupgrade seri ini, jadi untuk membongkarnya sini dia ada kakinya ya, ini sudah saya bongkar. Nah, ini untuk kaki dari PC nya. Jadi teman-teman kalau untuk mau membuka PC ini tinggal buka yang pertama ini. Untuk kakinya di sini harus teman-teman buka dulu, dan di sini untuk case bagian dalamnya agar kita bisa melihat isi dalam dari PC all-in-one ini ya, untuk melihat hard disk, prosesornya apa, bisa di-upgrade atau tidak. Jadi teman-teman tinggal buka aja. Ini ada bautnya juga, ini 2 buah bautnya, jadi teman-teman tinggal tarik kayak gini, dorong ke bawah ya. Nah, oke, ini bautnya di sini ya. Nah, jadi PC ini usernya mau disuruh upgrade, jadi sudah saya cek-cek juga, ternyata PC ini bisa di-upgrade ya. Nah, teman-teman bisa lihat di sini untuk bagian dalamnya, ini untuk harddisknya, ini untuk slot harddisk. Saya dekatin lagi zoomnya. Nah, ini untuk harddisk, dan ini, nah ini untuk slot RAM-nya masih ada kosong ya. Teman-teman kalau punya PC untuk seri ini bisa di-upgrade. RAM-nya ini pakai tipe DDR4 2400. Nah, itu teman bisa lihat. Nah, 2400. Oke, jadi pakai RAM DDR4 ya, 2400. Nah, selain itu untuk PC ini, jadi teman-teman bisa juga di sini ada slot untuk VGA-nya juga ya kalau nggak salah ya. Ini memang ada slot untuk PCI Express-nya. Kemungkinan untuk upgrade VGA-nya. Terus untuk prosesornya, karena PC ini memakai generasi ke-7, ini bisa di-upgrade, jadi belum sistem tanam ya. Jadi prosesornya masih bisa kita ganti, kalau rusak prosesor bisa kita ganti ya. Dan untuk tipe ini lumayan juga, karena kalau untuk prosesor yang model tanam, kalau untuk kerusakannya agak mahal ya untuk biaya perbaikannya. Kalau untuk seperti ini enak, jadi tinggal kita buka ganti saja. Untuk fan-nya di sini oke, itu ya untuk cara membukanya untuk seri Veriton Acer. Itu aja sih, yang lain nggak ada. Lumayan enak juga untuk PC ini, masih bisa kita upgrade. Untuk prosesornya ini Core i3 generasi ke-7 7100 ya. Teman-teman kalau mau upgrade bisa. Oke teman-teman semua,
segitu aja untuk video singkat kali ini. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di tutorial lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.